tarde vamos a tener un tiempo particular, como ustedes lo saben, lo habíamos avisado. Y como ustedes pueden ver detrás de nosotros, pues no hay nadie. Y queremos hacer la transmisión de esta manera para, por si acaso pues cayera en manos de las autoridades la grabación, pues puedan ver que no, la sala está vacía. Y hemos acatado lo que las autoridades nos han pedido de postergar las reuniones religiosas. Bienvenidos a todos en este momento, esperando siempre que Dios les bendiga y que al mismo tiempo también puedan estar oyendo bien. Están conmigo hermano Samuel, hermano Juan José, todo lo que es la técnica, y si tienen alguna pregunta o algo que decirnos, pues lo pueden hacer. Nuestro hermano está pendiente para que usted haga alguna pregunta, o si el sonido se va o lo que sea, usted nos puede ayudar a hacer esta reunión tan particular en este día domingo. No queríamos dejar de lado la palabra de Dios. Es el primer día de la semana, se reúnen los cristianos y de alguna manera tenemos que adorar a Dios, ya sea así, a la distancia, como lo vamos a hacer ahora. Vamos a meditar igualmente en la palabra de Dios unos momentos. Nos han pedido algunas personas de hacerlo en francés igualmente, entonces vamos a tratar de estar traduciendo el pensamiento que queremos compartir con ustedes. Así que una vez más, bienvenidos, y vamos a orar y vamos a cantar juntos un cántico antes de pasar a la palabra del Señor. Padre, te damos gracias porque nos permites estar aquí en esta tarde junto a otros hermanos de diferentes lugares. Bendice tu pueblo, Señor, que está con nosotros, que tu gracia sea sobre ellos, que tu paz, tu bendición, tu palabra sea expuesta para que tu pueblo, Señor, pueda tener luz. Pablo decía, Señor, que nosotros no estamos en tinieblas para no saber cuándo será aquel día de tu venida. Por eso, Señor, ilumínanos por medio de tu palabra. Háblanos, Señor, y que seamos enteramente edificados. Bendice la traducción, bendice a mi hermano en la técnica, y que tu gracia nos acompañe, porque necesitamos de tu ayuda en estos momentos. Gracias, Señor, por Cristo nuestro Señor. Amén. Amén. Bien, ¿qué les parece si cantamos un corito al Señor conocido? Porque tú eres bueno. Si usted lo puede cantar en su casa con su familia, hágalo. Porque tú eres bueno, porque para siempre tu misericordia es. Cada mañana al despertar, sé que en ti puedo confiar, me sostienes por tu gran fidelidad. Porque tú eres bueno, porque tu justicia eterna es. En ella yo me deleitaré, en tu verdad caminaré, por tus sendas de justicia, guíame. Y cada mañana al despertar, yo sé que en ti puedo confiar, me sostienes por tu gran fidelidad. Aleluya. Lo cantamos una vez más. Porque tú eres bueno, porque para siempre tu misericordia es. Cada mañana al despertar, yo sé que en ti puedo confiar, me sostienes por tu gran fidelidad.
fidelidad, porque tú eres bueno, porque tu justicia eterna es, en ella yo me deleitaré, en tu verdad caminaré, por tus sendas de justicia guíame. Y cada mañana al despertar, yo sé que en ti puedo confiar, me sostienes por tu gran fidelidad. Y cada mañana, oh, y cada mañana al despertar, yo sé que en ti puedo confiar, me sostienes por tu gran fidelidad. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gracias a Dios por su bondad infinita con nosotros. Y una vez más, bienvenidos en este momento a este culto especial que estamos haciendo desde nuestra iglesia, los locales de nuestra iglesia. Y queremos compartir la palabra del Señor en este momento. Yo quisiera que pudiera abrir la escritura en el libro de los Proverbios. On va ouvrir la Bible dans le livre des Proverbes, El capítulo número 22 y el versículo número 3. au chapitre 22, verset 3. Proverbios 22, versículo 3. Proverbes chapitre 22, verset 3. Y vamos a leer, a tomar en cuenta este versículo, o lo vamos a tomar como base. Nous allons prendre ce verset comme étant la base de cette réflexion. Dice así, el prudente ve el mal y se esconde, L'homme prudent voit le mal et se cache, mas los simples siguen adelante y son castigados. mais les simples avancent et sont punis. Una vez más, el prudente ve el mal y se esconde, À nouveau, l'homme prudent voit le mal et se cache, pero los simples siguen adelante y son castigados. mais les simples voient le mal, les simples avancent et sont punis. Bien, habiendo leído ya este versículo, quiero que pase conmigo ahora al libro de Lucas, el Evangelio de Lucas, capítulo número 21, versículo 5. Ayant lu ce passage, je vous invite à me suivre dans l'évangile de Luc au chapitre 21. Y vamos a tener una lectura ahí y quisiera decirles que queremos considerar en este momento, J'aimerais que l'on puisse considérer en cet instant, por supuesto, las cosas que el mundo está viviendo. bien entendu, les choses que le monde est en train de vivre. Creo que en todas partes del mundo, las cosas que suceden traen mucho temor, mucho miedo, muchas preguntas. J'entends bien que dans les quatre coins du monde, tout ce qui se passe apporte des peurs, des paniques et des questions. Sin embargo, la palabra de Dios siempre se ha presentado como una luz y esperanza. Cependant, la parole de Dieu a toujours été présentée comme une lumière et une espérance. La palabra de Dios ilumina nuestra vida, nuestra vida cotidiana. La parole de Dieu illumine notre quotidien. La Biblia, que es la palabra de Dios, no deja de lado, no descarta lo que es la historia. La Bible ne laisse pas de côté ce qu'est l'histoire. La Biblia no es un libro que pasó de moda y dice cosas antiguas, La Bible n'est pas un livre non plus démodé qui s'occupe de choses passées, sino que es una palabra de Dios que es permanente. mais elle est parole de Dieu et donc elle demeure. En ella está escrito lo que pasó, En elle, il y a écrit ce qui est arrivé, lo que está pasando ce qui est en train d'arriver y sobre todo lo que pasará. et ce qui arrivera.
Entonces creo que es importante tomar este momento de reflexión C'est pourquoi il me semble important de prendre ces quelques instants de réflexion para saber qué es lo que Dios tiene que decirnos en esta situación que vive el mundo. afin de savoir ce que Dieu a à nous dire en cette circonstance particulière. Leamos entonces Lucas capítulo 21, versículo 5. Luc donc 21, verset 5. Y mientras algunos estaban hablando del templo, de cómo estaba adornado con hermosas piedras y ofrendas votivas, Jesús dijo: Comme quelques-uns parlaient des belles pierres et des offrandes qui faisaient l'ornement du temple, Jésus dit: En cuanto a estas cosas que estáis mirando, vendrán días en que no quedará piedra sobre piedra que no sea derribada. Les jours viendront où, de ce que vous voyez, il ne restera pas pierre sur pierre qui ne soit renversée. Y le preguntaron diciendo: Maestro, ¿cuándo sucederá esto y qué señal habrá cuando estas cosas vayan a suceder? Ils lui demandèrent: Maître, quand donc tout cela arrivera-t-il? Et quels signes connaîtront que ces choses vont arriver? Y él dijo: Mirad que no seáis engañados, porque muchos vendrán en mi nombre diciendo: Yo soy el Cristo. Y en el tiempo está cerca, no los sigáis. Jésus répondit: Prenez garde que vous ne soyez séduits, car plusieurs viendront sous mon nom, disant: C'est moi, et le temps approche. Ne les suivez pas. Y cuando oigáis de guerras y disturbios, no os aterroricéis, porque estas cosas tienen que suceder primero, pero el fin no se sucederá inmediatamente. Quand vous entendrez parler de guerre et de soulèvement, ne soyez pas effrayés, car il faut que ces choses arrivent premièrement, mais ce ne sera pas sitôt la fin. Bien, lo que acabamos de leer Ce que nous venons de lire sucedió en el siglo I. est arrivé au 1er siècle. Los soldados romanos destruyeron Israel, Les soldats romains ont détruit Israël, destruyeron Jerusalén, el templo. Jérusalem, le temple. No quedó piedra sobre piedra. Il n'est pas resté pierre sur pierre. Se dice que el general Tito llegó a Jerusalén y queriendo encontrar un tesoro entró al templo y sacó piedra tras piedra, creyendo que había algún tesoro escondido ahí. Il nous est dit que les Romains étaient arrivés à Jérusalem, particulièrement dans le temple, en cherchant des trésors, ils ont enlevé pierre par pierre, croyant qu'ils trouveraient un trésor. Entonces, en primer lugar, esta profecía de Cristo se cumplió en el año 70. Alors l'on peut dire que cette prophétie s'est accomplie en l'an 70. Y luego dice en los versículos adelante, versículo 8, dijo: Mirad que no sean engañados, vendrán en mi nombre muchos Cristos. Il nous est dit au verset 8 de prendre garde de ne pas être séduits, que plusieurs viendront prétendant être le Christ. Habrán guerras, disturbios, Des guerres, des soulèvements, y el fin no vendrá inmediatamente, dijo. mais que la fin ne serait pas de sitôt. Bien, esto sucedió, como le dije, en el primer siglo. C'est ce qui est arrivé donc au 1er siècle. Y la iglesia fue perseguida, L'Église a été persécutée, grandes persecuciones vinieron, de grandes persécutions sont arrivées à l'Église, cumpliendo así la palabra del Señor. accomplissant donc la parole du Seigneur. Ahora, quiero que pasemos a Mateo 24, a partir del versículo 15. J'aimerais que nous puissions aller à Matthieu, chapitre 24, à partir du verset 15. Y en este capítulo 24, quiero decirles que el capítulo 24 de Mateo no es muy sencillo en cuanto a su interpretación. Et j'aimerais vous dire qu'il est vrai que le chapitre 24 de Matthieu n'est pas simple à interpréter. Dice así el versículo 15: Por tanto, cuando veáis la abominación de la desolación de que se habló por medio del profeta Daniel, colocada en el lugar santo, el que lea entienda. C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établie en lieu saint, Entonces los que estén en Judea huyan en los montes. alors ceux qui sont en Judée fuient les montagnes.
El que esté en las azoteas no baje a sacar las cosas de su casa. Fuis dans les montagnes, que celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison. Y el que esté en el campo no vuelva atrás a tomar su capa. Et celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Pero hay de los que estén encinta y de las que estén criando en aquellos días. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Orad para que vuestra huida no suceda en invierno ni en el día de reposo. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour de sabbat. Porque habrá entonces una gran tribulación tal como no la ha acontecido desde el principio del mundo hasta ahora, ni acontecerá jamás. Car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent et qu'il n'y en aura jamais. Y si aquellos días no fueran acortados, nadie se salvaría. Pero por causa de los escogidos, aquellos días serán acortados. Et si ces jours n'étaient pas abrégés, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élus, ces jours seront abrégés. Entonces, si alguno os dice, mirad, aquí está el Cristo, o allí está, no lo creáis. Si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici, ou il est là, ne le croyez pas. Porque se levantarán falsos cristos, falsos profetas, y mostrarán grandes señales y prodigios, para así engañar, de ser posible, aún a los escogidos. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et des miracles, au point de séduire, s'il était possible même, les élus. Ved que os lo he dicho de antemano. Por tanto, si os dicen, mirad, él está en el desierto, no vayáis. O mirad, él está en las habitaciones interiores, no le creáis. Voici, je vous l'ai annoncé d'avance. Si donc on vous dit, voici, il est dans le désert, n'y allez pas. Voici, il est dans les chambres, ne le croyez pas. Porque así como el relámpago sale del oriente y resplandece hasta el occidente, así será la venida del Hijo del Hombre. Car comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. Bien, igualmente, esto que acabamos de leer, Ce que nous venons de lire también se cumplió en el primer siglo. s'est aussi accompli au premier siècle. El versículo 15 dice, por tanto, cuando veáis la abominación de la desolación. Le verset 15 nous dit que lorsque nous verrons l'abomination de la désolation, La que había profetizado el profeta Daniel. celle qui avait été prophétisée par le prophète Daniel. Un paréntesis para decir a los críticos de Daniel que dicen que no es un verdadero profeta, Une parenthèse pour dire aux critiques de Daniel qui prétendent qu'il n'était pas un vrai prophète y que lo que escribió lo escribió después que sucedió. et qu'il a écrit son livre après que la prophétie soit accomplie. Pues ellos están equivocados porque el mismo Señor Jesucristo autentifica a Daniel. Nous croyons qu'il se trompe car Christ lui-même authentifie la prophétie de Daniel. Bien, la abominación desoladora L'abomination de la désolation sucedió también en el año 70, est également arrivée en l'an 70, cuando el general Tito entra al lugar santísimo quand le général romain rentre dans le lieu saint y era un sacrilegio entrar a ese lugar, que cuando no era levita o sacerdote, menos o más cuando era gentil. ce qui était considéré comme un sacrilège de ne serait-ce que rentrer dans le lieu saint, davantage encore quand c'était un païen. Entonces, esta abominación desoladora ya había sucedido Et donc cette abomination de la désolation était déjà arrivée. en el tiempo intertestamentario, en lo que se llama intertestamentario, cuando era rey Antíoco Epífanes. Cette prophétie s'est également accomplie dans la période qu'on appelle intertestamentaire, entre l'Ancien et le Nouveau Testament. Cuando este hombre entró igualmente al lugar santo en el segundo templo y sacrifica un cerdo. Lorsque un des généraux rentre dans le temple et sacrifie un porc. Fue la abominación desoladora. Cela a été l'abomination de la désolation. También se cumplió en el año 70. Ce qui était également arrivé en l'an 70.
Pero no podemos entrar en más detalles, pero Pablo en Tesalonicenses dice que habrá una tercera abominación desoladora. Sans rentrer dans les détails, Paul nous avertit d'une troisième abomination de la désolation. Cuando el anticristo, la bestia, entrará al templo, es decir, que habrá un templo construido. Quand l'Antéchrist rentrera dans le temple, c'est-à-dire qu'il y aura un temple construit, Y se proclame Dios. et qu'il se proclame lui-même Dieu. Entonces, Jesús dice, volviendo a Mateo 24, cuando ustedes vean esto, cuando ustedes vean los soldados romanos y vienen a invadir Israel, les da los consejos. Donc, en reprenant Matthieu 24, lorsque vous verrez ça, dit Jésus, eh ben vous suivrez ces conseils que je vous donne. Dice el verso 16, los que estén en Judea huyan a los montes. Alors, ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes. El que esté en la azotea ni siquiera vaya a sacar algo a su casa. Celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison. El que esté en el campo ni vuelva atrás por su capa. Et ce qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière No dice capa en francés. pour prendre son manteau. ¿Por qué decía eso? Porque los agricultores empezaban temprano en la mañana a trabajar. Les agriculteurs commençaient très tôt le matin. Y entonces era fresco en la mañana, se ponían su capa. Et étant donné que c'était le matin, il faisait frais, alors ils mettaient leur manteau. Y a medida que el tiempo avanzaba, pues el calor aumentaba. Et au fur et à mesure que le temps passait, la journée s'écoulait, la chaleur venait. Entonces la capa se la sacaban y la dejaban en un lado. Alors ils s'enlevaient le manteau et le laissaient de côté. Y avanzaban trabajando la tierra. Et ils avançaient en travaillant la terre. Quizás 100 metros, 200 metros. Ils s'éloignaient de leur manteau à 100, 200 mètres. Y el Señor dice, cuando oigan que viene los ejércitos, cuando viene la abominación desoladora, ni siquiera vuelvan para atrás, no tienen tiempo, huyan. Jésus dit, lorsque vous entendrez ou verrez l'abomination de la désolation, vous n'aurez même pas le temps de revenir en arrière. Fuyez. Y luego dice el verso 18, y el que esté en el campo no vuelva atrás a tomar su capa, pero ay de las que estén en cinta y de las que estén criando en aquellos días. Et au verset 18, et celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Obviamente no pueden correr estando en cinta. Il était évident que les femmes enceintes ne peuvent courir. No pueden huir escapando. Elles ne peuvent pas fuir. Por eso el Señor dice a la iglesia en el primer siglo, le dice, porque la iglesia del primer siglo huyó de esta gran persecución. Et c'est pourquoi Jésus dit à l'église du 1er siècle, qui a fui cette grande persécution, Le dice, oren para que vuestra huida no suceda en invierno, priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni en día de reposo. ni un jour de sabbat. En invierno los ríos aumentaban mucho. En hiver, les rivières augmentaient, grandissaient, Entonces era difícil escapar. ce qui rendait la fuite compliquée. Y ni hablar del día de reposo, que era un día donde nadie salía de su casa. Et encore moins un jour de repos où personne ne sortait de chez soi. Ahora, verso 21. Ahí profetiza el Señor la tribulación que le tocaba vivir a la primera iglesia ahí, le tocó vivir, y a Israel. Dice, porque habrá entonces una gran tribulación tal como no la ha habido nunca. Et là, Jésus parle à l'église de la première génération. Car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent et qu'il n'y en aura jamais. Entonces el Señor dice la historia que hubo una huida en el primer siglo de la iglesia cristiana. Donc l'histoire nous dit qu'au 1er siècle, il y a eu une fuite de l'église chrétienne. Porque los discípulos se acordaron de estas palabras. Parce que les disciples se sont souvenus de ces paroles. Se cree que Juan el apóstol organizó esa salida hasta llegar a Éfeso. L'on croit que c'est l'apôtre Jean qui a organisé cette fuite à Éphèse. Y la iglesia pudo huir antes que llegara la abominación desoladora. Et c'est comme ça que l'Église a pu échapper à l'abomination de la désolation. Israel fue destruido, Jerusalén fue destruido, el templo fue destruido. Israël, Jérusalem et le temple ont été détruits. Solo dejaron los romanos los pobres que vivieran ahí. Ils n'ont laissé que les pauvres qui vivaient à cet endroit-là. Entonces eso se cumplió en el primer siglo. Donc ça s'est accompli au 1er siècle. Muy bien, verso 23. Verset 23. Entonces alguno les dice, en resumen, miren, ahí está el Cristo. Verset 23, si quelqu'un dit alors, le Christ est ici. Entonces el Señor dice, vendrán falsos profetas, habrán señales.
Il y aura des faux prophètes, de faux prodiges. Cuando dice Cristo está hablando de libertadores políticos igualmente, porque Israel esperaba un Mesías político que lo iba a liberar de todos sus opresores. Et quand il est fait référence à Christ, on fait aussi référence au fait que les Juifs attendaient un Messie, un Christ politique, qui allait les délivrer de l'oppression politique que vivaient les Juifs. Entonces el Señor dice, cuídense de no ir detrás de esos hombres. Donc Jésus dit, gardez-vous de les suivre. Y luego dice, y de los falsos profetas, Ensuite, il est dit, et des faux prophètes, líderes religiosos. des leaders religieux. Eso el Señor le habló a la primera iglesia. Et Jésus a parlé de cela à la première église, Y también se cumplió. qui s'est aussi accomplie. En los primeros siglos de la era cristiana, las primeras, ¿cómo decirlo? Los primeros momentos de la iglesia tuvo que ir, la iglesia inmediatamente luchar en contra de la herejía. Dès les premiers instants de l'Église, celle-ci a dû se battre contre les hérésies. El gnosticismo estaba entrando en la iglesia en los tiempos de Juan. À l'époque de Jean déjà, le gnosticisme était entré dans l'Église. Y la iglesia tuvo que, los primeros siglos, inmediatamente definirse en cuanto al canon de la escritura. Ainsi, elle a dû également se définir quant au canon de l'Écriture. Porque el marcionismo había entrado, Marción había hecho su propio canon bíblico. Car certains, comme Marcion, avaient leur propre canon biblique. Dejando de lado el Antiguo Testamento, creyendo que habían dos dioses, uno diferente del Nuevo y el Antiguo. Laissant de côté l'Ancien Testament et prétendant qu'il y avait deux dieux, l'un dans l'Ancien et un autre complètement différent dans le Nouveau. Y esto empujó a que la iglesia tomara cartas en el asunto y se definiera por el canon, por los libros inspirados. Ce qui a poussé l'Église à se définir et définir quel, ou à montrer quels livres étaient inspirés et lesquels ne l'étaient pas. Entonces la iglesia en su momento, en este momento, en el siglo I, luchó por la verdad. Donc dès le 1er siècle, l'Église a combattu pour la vérité. También se cumplió eso. Et cela aussi s'est accompli. Ahora, me voy a detener ahí. El verso 27 dice, Au verset 27, il est dit, porque así como el relámpago sale del oriente y resplandece hasta el occidente, así será la venida del Hijo del Hombre. car comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. La señal de la venida de Cristo, Les signes de la venue de Jésus, la señal, le signe, la gran señal, le grand signe, es su propia venida. c'est son retour. Leamos de nuevo el versículo 27, porque así como el relámpago sale del oriente y resplandece hasta el occidente, así será la venida del Hijo del Hombre. Car comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. Entonces, tanto Lucas y Mateo hablan de lo que sucedió en el primer siglo. Luc et Matthieu parlent de ce qui est arrivé au 1er siècle. Se levantarán nación contra nación, Les nations s'élèveront les unes contre les autres, habrán grandes terremotos, des grands tremblements de terre, plagas, des plaies, hambres en diversos lugares. la famine. Habrá terrores y grandes señales en el cielo. Il y aura des terreurs et des grands signes dans les cieux. Y la iglesia sería perseguida. Et l'Église serait alors persécutée. Eso pasó. Cela était déjà arrivé. Le pasó a la primera generación de cristianos. À la première génération de chrétiens, tout ce qui a été dit s'est accompli. Pero esto también se cumplió en el segundo, tercero, cuarto, quinto, sexto, hasta nuestro propio. Cada generación vivió su porción de persecución. Et cela n'est pas arrivé simplement à la première génération ou au 1er siècle, mais également au second, au 3e, 4e, ainsi de suite, jusqu'à notre propre siècle. Toda la historia de la iglesia ha tenido falsos cristos. Durant toute l'histoire de l'Église, il y a eu de faux Christ. Toda la iglesia de Cristo, toda la historia ha habido falsos profetas. Pendant toute l'histoire de l'Église, il y a eu de faux prophètes. En toda la historia de la iglesia han habido, ¿cómo decirlo? Terremotos, pestes. Il y a eu durant toute l'histoire de l'Église également des tremblements de terre, des fléaux. Entonces,
aquí lo que hay que entender es que estas cosas sucedieron y seguirán sucediendo, siguieron sucediendo después de Cristo y seguirán sucediendo y nosotros seguiremos viviendo lo mismo. Il faut comprendre que ce que Jésus a dit s'est accompli dès le 1er siècle, donc est déjà arrivé, mais continue et a continué d'arriver ensuite après le 1er siècle et continuera d'arriver. Entonces, entendamos, es una mala interpretación bíblica cuando hay personas que dicen, llegamos al tiempo del fin porque hay plagas, hay virus, hay terremotos. C'est une mauvaise interprétation que de prétendre que nous sommes actuellement dans la fin des temps parce qu'il y a des pestes ou des fléaux ou des maladies. Siempre lo ha habido. Il y en a toujours eu. El Señor dijo que antes que Él venga en su segunda venida, Jésus a dit avant que son retour sur terre, todo ese periodo de espera estará lleno de esto, plagas, enfermedades. l'attente de sa venue sera faite dans les maladies, dans les fléaux, etc. No habrá paz en la tierra. Il n'y aura pas de paix sur terre. La iglesia de Cristo será perseguida. L'Église de Christ sera persécutée. Pedro, hablando de Joel, dice, en los últimos tiempos derramaré mi espíritu. Pierre, citant Joël, il dit que dans les derniers temps, il déverserait son esprit. Entonces, en los últimos tiempos empezaron cuando Pedro habla de esto. Donc la fin des temps a commencé déjà quand Pierre avait annoncé cela. Juan dice, hijitos, ya es el último tiempo. Jean dit, mes enfants, nous sommes déjà dans la fin des temps. Entonces, todo el periodo de Cristo, esto es lo importante que debemos entender, todo el periodo de Cristo, la espera de Cristo, su segunda venida, veremos lo que estamos viendo ahora. Il est important de comprendre que depuis le départ de Jésus de la terre jusqu'à son retour, entre les deux, il continuera d'arriver ce qui est en train d'arriver. Por eso que el cristiano tiene que tener esa luz, esa claridad en su corazón. Et c'est important que le chrétien ait cette clarté dans son cœur et dans son esprit. Todas las generaciones del cristianismo ha tenido, repito, su momento de tribulación y batalla. Durant toute la période de l'histoire de l'Église, elle a vécu toutes ces choses. Entonces a nosotros no va a ser diferente, a nosotros también nos tocará y nos está tocando vivir. Ainsi de même, nous ne devons pas nous surprendre que de vivre ces choses-là. Entonces, eso es para que traer esto, lo que le estoy diciendo es para que tengamos tranquilidad y que no creamos que esto no le ha sucedido a nadie en la historia, le ha sucedido. Tout ça, c'est pour nous, quelque part, nous rassurer, pour ne pas prétendre ni croire que nous sommes les premiers à vivre cela, car ça a été le cas durant toute l'histoire de l'Église. El punto es, ¿cuál es el rol que la iglesia va a jugar en estos tiempos? La question est donc, quel est le rôle que va jouer l'Église en ces temps? La historia nos muestra que la iglesia siempre trató de estar a la altura de las circunstancias que vivía. L'histoire nous montre que l'Église a toujours voulu être à la hauteur des circonstances dans lesquelles elle était. Nosotros hemos nacido en este siglo. Nous sommes nés dans ce siècle. Nosotros somos los encargados de llevar las verdades de Dios adelante. Nous sommes ceux qui avons été appelés à partager les vérités de la parole de Dieu. Nosotros somos los que somos llamados a llevar el arca del pacto de Dios adelante. Nous sommes ceux qui avons été appelés à marcher avec l'arche de l'alliance. Y con la seguridad de que Cristo dijo, avec l'assurance de ce que Jésus a dit, que ni las puertas del infierno podrán prevalecer contra la iglesia. que ni les portes des séjours des morts ne pourront prévaudre contre l'Église. Entonces, no tenemos por qué tener miedo. Nous n'avons donc pas à avoir peur. El Hijo de Dios, dice Pablo, no vive en tinieblas para que aquel día os sorprenda como ladrón. L'apôtre Paul nous dit que les enfants de lumière ne vivent pas comme étant dans les ténèbres pour être surpris en ce jour. Entonces, habiendo dicho esto, Ayant dit cela, Jesús hace algo muy extraño en este capítulo 24. Jésus fait quelque chose d'assez étrange dans ce chapitre 24. Vaya conmigo al versículo 29. Voyez avec moi le verset 29. Dice, el verso 27.
27 termina diciendo, hablando de su venida. El 28 no lo tengo aquí. Léelo tú, yo lo traduzco al francés. Verset 28, il est dit, en quelque lieu que soit le cadavre, là... Perdón, está bien, por eso que no lo tomé en cuenta. Pero ahora pasemos al verso 29. Pero inmediatamente después de la tribulación de esos días, Verset 29, aussitôt après ces jours de détresse, el sol se oscurecerá, le soleil s'obscurcira, la luna no dará su luz, la lune ne donnera pas sa lumière, las estrellas caerán del cielo y las potencias de los cielos serán sacudidas. les étoiles tomberont du ciel et les puissances des cieux seront ébranlées. Entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre y entonces las tribus de la tierra harán duelo y verán al Hijo del Hombre que viene sobre la nube del cielo con gran poder y gloria. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel, avec puissance et une grande gloire. Y él enviará a sus ángeles con una gran trompeta y reunirán a sus escogidos de los cuatro vientos de un extremo de los cielos hasta el otro. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante et ils rassembleront ses élus des quatre vents depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre. Ahora, fíjese que los versículos 26, 27, 25, 24 Versets 25, 24, 26, 27 son cosas que sucedieron ya sont des choses qui sont déjà arrivées y que han ido sucediendo en la historia de la iglesia. et qui ont continué de se passer durant l'histoire de l'Église. Pero aquí en el versículo 29 En revanche, sur le verset 29, dice que inmediatamente después de la tribulación de esos días, il est dit aussitôt après ces jours de détresse, el sol se oscurecerá, le soleil la s'obscurcira, luna no dará su luz la lune ne donnera plus sa lumière y las estrellas caerán del cielo. et les étoiles tomberont du ciel. Bien, la primera tribulación, la primera abominación desoladora de Israel, el sol no se oscureció. Si nous regardons bien, pendant la première abomination de la désolation, le soleil ne s'est pas obscurci. Y así, durante todo el periodo de la historia de la iglesia, el sol no se oscureció, ni la luna cayó, ni la luna dejó de resplandecer, ni las estrellas cayeron en el cielo. Et il en est de même durant toute l'histoire de l'Église. Jamais le soleil ne s'est obscurci, jamais la lune n'a plus donné sa lumière, ni les étoiles sont tombées du ciel. Y el Señor no regresó en las nubes del cielo. Et le Fils de l'homme n'est pas revenu sur les nuées des cieux. Entonces, este versículo 29, Donc le verset 29, lo que el Señor está haciendo, ce que le Seigneur fait, está haciendo un salto al futuro, il fait un saut vers le futur. a una tribulación, o un final de una tribulación, À la fin d'une tribulation, en la cual dará como resultado esa final tribulación su venida. et qui aura pour fin, cette tribulation, le retour de Jésus. Repitamos el verso 29, pero inmediatamente después de la tribulación de esos días, entonces ya no está hablando de la tribulación que ha tenido siempre la iglesia de Cristo. Aussitôt après ces jours de détresse, il n'est donc pas question des jours qu'a vécu jusqu'à maintenant l'histoire de l'Église. Viene una gran tribulación, Il vient une grande tribulation en la cual, repito, dará a luz la venida de Cristo. qui finira, l'aboutissement de cette grande tribulation qui vient sera l'avènement de Christ. Entonces, la pregunta sería, La question est donc, ¿en qué tiempo vivimos? à quelle époque sommes-nous? ¿Estamos viviendo esa gran tribulación que dará a luz la venida de Cristo? Sommes-nous en train de vivre cette grande tribulation qui aboutira avec le retour de Christ? ¿O estamos viviendo la tribulación que Jesús profetizó que la iglesia iba a vivir todo el tiempo antes de su venida? Ou sommes-nous en train de vivre les détresses dont parlait Jésus depuis le 1er siècle jusqu'à maintenant? Quiero reconocer que en cuanto a lo que respecta a la escatología bíblica, J'aimerais reconnaître qu'en ce qui concerne l'eschatologie biblique, les prophéties de la fin des temps, las iglesias no todas están de acuerdo en todo. l'Église dans son ensemble n'est pas d'accord sur tous les points. Ahora, nosotros como iglesia creemos Nous, en tant qu'Église, nous croyons que esa tribulación que el Señor profetizó que iba a durar hasta antes que Él venga,
que cette tribulation ou ces détresses que l'Église allait vivre jusqu'à maintenant, como Jesús dijo que iban a ser dolores de parto, Jésus a comparé cela à la douleur de la grossesse, que vienen los dolores hasta que dé a luz la mujer, el bebé. qui viennent les contractions jusqu'à que finalement elle accouche. Eso es lo que estamos viviendo. La tierra gime, la naturaleza gime, dice Pablo a los romanos. C'est ce que nous sommes en train de vivre. Paul dit aux Romains que la terre crie, elle gémit. Eso es lo que vivimos, es decir, que hay una espera en medio de todo lo que el Señor profetizó, pestes, destrucciones, terremotos. Nous sommes en train de vivre tout cela, des tremblements de terre, des pestes, des fléaux. Pero todavía no aparece el Señor. Mais Christ n'apparaît toujours pas. Entonces nosotros creemos que viene una tribulación, Donc nous pensons qu'il vient une grande tribulation, una última gran tribulación, une dernière grande tribulation, en la cual terminará con la venida del Hijo del Hombre. qui finira avec le retour du Fils de l'homme. Entonces, creemos que vienen 7 años de gran tribulación. Nous croyons que 7 ans de grande tribulation vont arriver. Y eso terminarán, esos 7 años terminarán cuando vayan terminando. Et quand ces 7 ans termineront, Entonces Jesús dice lo que va a pasar. alors Jésus nous dit ce qui arrivera. Verso 29. Inmediatamente después de la tribulación de esos días, hablando en el futuro, Il est dit donc au verset 29, aussitôt après ces jours de détresse, el sol se oscurecerá y la luna no dará su luz y las estrellas caerán del cielo. le soleil s'obscurcira, la lune ne donnera plus sa lumière et les étoiles tomberont du ciel. Entonces aparecerá en el cielo la señal del Hijo del Hombre. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Y el Señor vendrá. Et le Seigneur reviendra. Como dice Apocalipsis 19, Comme dit à Apocalypse 19, que apareció un caballo blanco en el cielo, que había un Hijo del Hombre sentado en el caballo. qui est apparu un cheval blanc et le Fils de l'homme assis sur ce cheval blanc. Y que en su muslo estaba escrito Rey de Reyes y Señor de Señores. Et sur son muscle était écrit Roi des rois, Seigneur des seigneurs. De eso está hablando aquí Jesús. C'est de cela dont nous parle Jésus. El sol se oscurecerá, es decir, el cielo quedará negro. En d'autres termes, le ciel restera dans l'obscurité. Algo va a suceder. Quelque chose va se passer. Y de repente dice Apocalipsis 19, aparece en el cielo la señal del Hijo del Hombre sentado en el caballo. Et c'est comme ça qu'elle nous dit, Apocalypse 19, que vient le Fils de l'homme monter sur son cheval. ¿Se imaginan eso, hermanos? Pourriez-vous vous imaginer cela? Qué glorioso será ese momento. À quel point ce sera glorieux? Como yo les dije ya, Comme je vous l'ai déjà dit, un sector de hermanos creen que el Señor vendrá comme je vous l'ai dit, il y a des frères qui pensent que le Seigneur reviendra, estando la iglesia aquí en la tierra. Quand l'Église sera encore sur la terre. Entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre y entonces el Señor traerá paz a esta tierra. L'Église est encore sur la terre et revient Jésus sur terre pour amener la paix. Y está la otra posición en la cual nosotros creemos que, voy a hacerlo así, la tribulación que el Señor profetizó desde los apóstoles hasta el final del tiempo de la iglesia cristiana. Et il y a un autre courant qui pense que depuis depuis l'époque des apôtres jusqu'à maintenant, Esa gran tribulación que se está viviendo cette grande tribulation que nous sommes en train de vivre, y que estamos viviendo porque hay pestes, hay, como ustedes lo ven y lo están viviendo. et l'Église est en train de vivre cette tribulation puisque nous sommes encore sur terre. Si atrás de nosotros no hay nadie, es porque estamos viviendo eso.
De fait, si derrière nous les chaises sont vides, c'est parce que nous sommes en train de vivre ces moments-là. Entonces, ese periodo creemos que se va a acabar cuando el Señor venga por su pueblo, lo que le llamó el rapto de la iglesia. Et nous pensons que cette tribulation terminera au moment de l'enlèvement de l'Église. Y luego, para darle paso a la gran tribulación final que vivirá la humanidad. Et lorsque l'Église est enlevée, alors le monde vivra la grande tribulation finale. Y que creemos que son 7 años. Et nous pensons que ce sont les 7 ans. Y ahí encaja el verso 29. Inmediatamente después de esa tribulación, de esos días, la última gran tribulación de 7 años. Et donc à la fin de cette grande tribulation des 7 ans, apparaît le verset 29. Ahí el Señor viene. Là, le Seigneur revient. Y donde todo ojo le verá. Où tout œil le verra. Bien, no vamos a entrar en más detalles, pero estamos conscientes que hay diferentes maneras de pensamiento en cuanto a esto y no está mal. No queremos ser dogmáticos en todo. Nous avons conscience qu'il existe plusieurs courants de pensée au niveau de l'eschatologie et nous ne voulons pas être dogmatiques sur tous les points. Yo he dicho todo esto. J'ai dit tout cela para tener más o menos una perspectiva de tener, recul sería una visión global de lo que ha sucedido, lo que está sucediendo, lo que va a suceder y a dónde estamos nosotros. Tout cela a été dit pour que nous puissions avoir suffisamment de recul pour comprendre et notre passé, et notre présent, et également notre futur. Avoir une vision d'ensemble. Entonces, estamos viviendo en el periodo de la tribulación que Jesús dijo que iba a vivir la iglesia de Cristo todo el tiempo. Donc, ce que nous sommes en train de vivre, c'est ce que Christ avait déjà dit que l'Église primitive allait vivre, et que finalement l'Église, dans son ensemble, dans l'histoire, allait vivre. Muy bien, yo quiero ya terminar brevemente con Daniel, el capítulo 2. Et j'aimerais rapidement finir avec Daniel, chapitre 2. Siempre bajo la idea de que en qué tiempo estamos viviendo. Toujours en ayant à l'esprit la question à quelle époque sommes-nous, quel temps sommes-nous en train de vivre. El capítulo 2, verso 32. Chapitre 2, verset 32. La cabeza de la estatua de oro puro, el pecho y los brazos eran de plata, el vientre y los muslos eran de bronce, y las piernas eran de hierro, lo mismo que la mitad de los pies, en tanto que la otra mitad era de barro cocido. La tête de cette statue était d'or pur, sa poitrine et ses bras étaient d'argent, son ventre et ses cuisses étaient d'airain, ses jambes de fer, ses pieds en partie de fer et en partie d'argile. Muy bien, no vamos a entrar también en más detalles, pero Daniel está profetizando el tiempo de la gentilidad. Sans entrer également dans les détails, mais Daniel est en train de prophétiser le temps des gentils, des peuples non juifs. Voilà. ¿Qué va a suceder con ellos? Qu'est-ce que Dieu va faire avec ces peuples qui n'appartiennent pas à Israël? Así rápidamente, la cabeza de oro, en allant assez rapidement, la tête d'or fue Babilonia. Était Babylone. En los años 600 antes de Cristo. Dans les années 600 avant Jésus-Christ. Luego dice pecho y brazo de plata. Ensuite, il nous parle de sa poitrine et ses bras étaient d'argent. Imperio Medo-Persa. Qui représente l'empire des Perses. Luego viene el vientre y muslo de bronce. Ensuite, les jambes, son ventre et ses cuisses étaient d'airain. Eso nos habla del imperio griego. Et cela fait référence à l'empire grec. Año 336 más o menos antes de Cristo. 336 avant Jésus-Christ environ. Hasta el año 63 antes de Cristo. Jusqu'à l'année 63 avant Jésus-Christ. Luego viene pierna de hierro. Ensuite, il nous parle, ses jambes étaient de fer. Eso nos habló del imperio romano. Cela nous parle de l'empire romain. A partir del año 63 antes de Cristo. À partir de l'an 63 avant Jésus-Christ. Pies y dedos de hierro y barro. Ensuite, il est dit
Ses pieds en partie de fer et en partie d'argile. Eso nos habla el Imperio Romano dividido. Et cela nous parle de l'Empire romain divisé. Vivimos, si hablamos del Imperio Romano, si hablamos de toda Europa, vivimos en un imperio que está dividido, que no tiene fuerza, que está inestable. Et c'est ce que nous vivons encore aujourd'hui. Nous vivons dans une union, par exemple, européenne, qui vit dans la division, qui n'est pas encore totalement unie. Hay una inestabilidad grande. Il n'y a pas de stabilité. Un virus da vuelta al mundo. Un virus peut retourner le monde. Yo vi en estos días aquí en Francia, la gente fue corriendo al supermercado y vaciaron. Yo fui con mi esposa, hacía tiempo que no salía con mi esposa a comprar por todo lo que tenemos que hacer, la obra del Señor, pero el otro día fui a salir y fuimos a comprar con mi esposa. Il y a quelques jours, je suis allé avec ma femme. Ah, lo que él vive. Je suis allé avec ma femme pour faire des courses. Et là, j'ai vu des personnes courir à droite à gauche dans les magasins, littéralement vider les rayons. Entonces, como mi esposa a ella le gusta ver poco a poco, creo que todas las esposas son así, miran uno por uno las cosas. Et ma femme, fidèle à elle-même, représentante peut-être du genre féminin, regardait petit à petit ce qu'elle voulait acheter, aller pas à pas. Y yo atrás empujando el carrito y orando para que se apure. Et moi, avec le caddie, priant qu'elle aille un peu plus vite. Y vamos tranquilamente como abuelitos llegando al rayón de arroz y pat. Et comme grand-père et grands-parents que nous sommes allés tranquillement jusqu'au rayon des pâtes. No había nada. Il ne restait plus rien. No había arroz, no había nada. Ni riz, ni pâtes. Quedamos sorprendidos. Nous sommes restés assez surpris. Y dije, a ver si agarro un cristiano aquí para pararlo de una vez. Cherchais un chrétien pour voir si... Si ya sale con esos cadí llenos de cosas. Pero hace 2 o 3 semanas atrás, o un mes atrás, el mundo estaba de paz. Mais il y a 2-3 semaines, le monde était normal. Y ahora Italia está cerrada. L'Italie est en quarantaine. En Corea cerrado. Los americanos cerraron el país. Les Américains ont fermé leur propre pays. Aquí les voy a decir, y no es ninguna profecía, esto se va a poner peor. Quizás a partir del lunes nos van a prohibir muchas más cosas. Et sans prophétiser, je crois que les choses vont s'empirer et dès demain, on aura encore plus de restrictions. Por supuesto que hay que acatar lo que el gobierno dice. Bien sûr qu'il faut être attentif à ce que dit le gouvernement. Y ser prudente, lavarse las manos y hacer todo lo que ellos nos piden para nuestro bien. Être très pratique concernant les recommandations, comme se laver les mains, par exemple. Pero vea usted la inestabilidad que hay en el mundo. Mais voyez l'instabilité qui règne dans le monde. La bolsa de valores en 3 días atrás estaba poniendo una ficha donde decía menos 12%. La bourse est tombée jusqu'à moins 12% et en un mois, moins 35%. Y en un mes menos 35%. O sea, esto nos habla de hierro y barro. Et on peut comprendre cela à partir de ce passage-là, en partie de fer, en partie d'argile. No tiene estabilidad, el hierro y el barro no pegan. Le fer et l'argile ne collent pas, il n'y a pas de stabilité. También dice que harán tratados, pero los tratados se romperán. Il nous est également dit qu'ils feront des traités, mais que ces traités seront brisés. Entonces, la iglesia vive en el periodo inestable de esta gran estatua que vio Nabucodonosor en su sueño. Et l'Église vit dans cette étape de l'histoire de l'instabilité par rapport à la statue que voit Daniel dans ce chapitre. Y vea que son los dedos, pies y dedos, y hierro y barro. Vous voyez qu'il est question des pieds quand il est parlé de fer et d'argile. Lo último que vive la gentilidad. Les dernières choses que vivront les peuples non juifs. Porque esta estatua está hablando de los gentiles. Car cette statue parle de l'histoire des non-juifs. Entonces, vea usted que después de los dedos ya no hay estatua. Et vous voyez qu'après les pieds,
la statue se finit. Está hablando del final de los tiempos. Il parle en d'autres termes de la fin des temps. Vivimos el final de los tiempos. Et nous sommes dans la fin des temps. Esa es la inestabilidad que Daniel ya había profetizado que vendría. Et c'est cette instabilité que Daniel avait déjà prophétisée. Entonces, no nos asustemos. Mañana se muere el virus corona. Oui, demain, ne soyons pas dans la crainte. Demain, le corona va mourir. Y dentro de una semana va a resucitar otro que se va a llamar Médaille. todo virus, pero no sé qué nombre le ponen, pero así estamos. Et dans une semaine, un autre virus apparaîtra. Donc, il ne faut pas être surpris. No nos asustemos, ese es el periodo inestable que estamos viviendo. C'est une période instable que nous vivons. Hasta que el Señor venga por su pueblo. Jusqu'à que le Seigneur revienne. Es necesario que por grandes tribulaciones pasemos antes que entremos al reino de los cielos, dijo el Señor. Il est nécessaire que de passer par de grandes tribulations avant de rentrer dans le royaume des cieux. Voy a entrar a la aplicación ahora final. Et j'aimerais rentrer dans l'application maintenant. Romanos 11, 25. Romains chapitre 11, verset 25. Trae claridad y dice así, verso 25, porque no quiero, hermanos, que ignoréis este misterio, para que no seáis arrogantes en cuanto a vosotros mismos, que ha acontecido Israel endurecimiento en parte hasta que haya entrado la plenitud de los gentiles. Car je ne veux pas, frères, que vous ignoriez ce mystère, afin que vous ne regardiez point comme sages, c'est qu'une partie d'Israël est tombée dans l'endurcissement jusqu'à que la totalité des païens soit entrée. Ahí está Pablo uniéndose a Daniel para hablar del plan de los gentiles. Et là, ce que fait Paul, c'est s'unir à Daniel concernant le plan des peuples non juifs, les peuples païens. Israel está endurecido como nación. Israël en tant que nation est endurci. ¿Hasta cuándo? Jusque quand? ¿Hasta cuándo va a ser el día que lo reconozcan a Jesús como su Mesías? Quand est-ce qu'ils vont considérer Christ comme leur Messie? Lo harán en la gran tribulación. Ils le feront, mais ce sera dans la grande tribulation. Y esa gran y final tribulación no vendrá Et cette grande tribulation n'arrivera pas hasta que haya entrado la plenitud de los gentiles en la salvación eterna. jusqu'à que la totalité des païens soit entrée dans le salut éternel. Incluye, porque dice en parte están endurecidos y en parte no, dice, incluye que también muchos judíos se convierten a Cristo. Il n'est pas dit pour autant qu'aucun des Juifs ne sera sauvé, puisqu'il nous est dit là qu'en partie, Israël est tombé dans l'endurcissement. Donc il y a encore une partie qui croira en Christ. Entonces, el día que entre el último gentil, el último elegido de Dios a la salvación eterna, se acabó y se cierra la puerta. Donc le jour où le dernier païen sera sauvé, le dernier élu païen sera sauvé, alors les portes du salut se fermeront. Y el 26 dice, y luego todo Israel será salvo como está escrito, vendrá de Sion el libertador que apartará a Jacob la impiedad. Et ainsi tout Israël sera sauvé, selon qu'il est écrit, le libérateur viendra de Sion et il détournera de Jacob les impiétés. Bien, pues el libertador vendrá de Sion para salvar a Jacob. Zacarías lo dice así. Et le libérateur vient de Sion pour sauver Jacob, c'est Zacharie qui nous dit cela. Que viene el Señor, dice, y pondrá su pie sobre el monte de los olivos. Vient le Seigneur et il mettra son pied sur le mont des Oliviers. Y el monte se partirá en dos pedazos. Et cette montagne se brisera en deux. Y entonces eso sucederá al final de la gran tribulación, final. Et cela arrivera après la fin de la grande tribulation finale. Bien, termino con el Proverbio 22 que leímos. Et je finis donc avec Proverbe 22 que nous avons lu. El prudente ve el mal y se esconde, mas los simples siguen adelante y son castigados. L'homme prudent voit le mal et se cache, mais les simples avancent et sont punis. Hoy hay mal, Aujourd'hui, il y a du mal. mañana va a haber mal Demain également. y seguirá habiendo mal hasta que Cristo venga. Et jusqu'à que Christ ne revienne, le mal continuera.
La pregunta es, ¿qué hace usted lejos de Dios? La question étant donc, qu'est-ce que vous faites loin de Dieu? Sabiendo que la Biblia dice que la inestabilidad será y habrá hasta el final, hasta que Cristo venga por su pueblo. Sachant que l'instabilité continuera et demeurera jusqu'à que Christ revienne pour son ¿Qué peuple. hace usted descarriado? Usted caminó con el Señor. ¿Qué hace lejos de la gracia de Cristo? Vous qui avez marché près de Christ, que faites-vous aussi loin? En toda la historia de la iglesia cristiana, Dios nos muestra que hubo persecución y muchas cosas malas contra la iglesia. Durant toute l'histoire de l'Église, nous savons qu'il y a eu des persécutions et de mauvaises choses qui sont arrivées à l'Église. Pero Dios usó ese mal para traer avivamientos, para despertar el corazón de la iglesia que a veces se dormía. Mais l'Église a utilisé de tous ces mots contre l'Église pour réveiller son Église. Y hoy Dios quiere utilizar esta situación. ¿Qué nos está diciendo Dios hoy? El prudente ve el mal y se esconde. Et de même, Dieu utilise cette situation pour nous parler. Et qu'est-ce que Dieu veut nous dire encore aujourd'hui? Le prudent voit le mal et se cache. Se esconde en Cristo. Il se cache en Christ. ¿Qué hace lejos de Dios usted? Qu'est-ce que vous faites loin de Dieu? ¿Qué hace saltando iglesia en iglesia? D'aller d'église en église, ¿Qué hace indisciplinado? indiscipliné, Sin someterse a nadie. sans se soumettre à personne. Usted no está siendo prudente. N'êtes pas prudent. Dios va a usar esto y está usando esta situación para despertar a la humanidad, Dieu utilise cette situation pour réveiller l'humanité, pero sobre todo para que la iglesia de Cristo despierte, mais surtout pour que l'église du Seigneur se réveille, se una, deje de andar peleando unos con otros s'unisse et laisse les divisions. y nos sometamos a Dios y le pidamos perdón. Et puissions nous soumettre à Dieu et lui demander pardon. Entonces Dios usa, hay un dicho español que dice, de España que dice, con un tiro mato dos pájaros. Il y a un dicton qui dit avec un coup de feu, on peut tuer deux pigeons, deux oiseaux. Je puedo. Je peux tuer deux oiseaux. Tengo la habilidad de hacerlo. J'ai la capacité, l'habilité pour le faire. Ahora es difícil hacer eso, ¿no? Bien sûr, ça reste difficile qu'avec un seul tir, on puisse tuer deux oiseaux. Pero Dios tiene la capacidad que con la causa de este virus, Mais Dieu est capable de faire qu'à travers un événement, qui se trouve être le virus, la humanidad despierte. d'une part, l'humanité se réveille, Porque esto está pasando en el mundo entero. parce que c'est un virus qui attaque le monde entier. Y que se dé cuenta que es frágil. Et que l'humanité se rappelle combien il est fragile. La humanidad es frágil. La arrogancia del ser humano en este momento, en el país de Francia, está cayendo al piso. L'arrogance dans notre pays de France est en train de tomber à terre. Eso es lo que está sucediendo. Y por otro lado, el otro tiro es, iglesia, despierta. C'est ce qui arrive avec d'un côté et d'un autre côté, Dieu veut également réveiller son Église. Esta mañana estuvimos aquí porque la iglesia no la cerramos. Ce matin, nous étions encore ici présents, étant donné que l'Église n'est pas fermée. Porque el primer ministro dijo que los lugares de culto podían quedar abiertos. Le Premier ministre nous a averti que les lieux de culte pouvaient être ouverts. Pero que no se podían hacer reuniones como hacemos todos los domingos. Mais sans faire de cérémonie pour autant. Y la oración del pastor general era, Señor, despierta la iglesia y despierta este mundo caído. Et la prière de notre pasteur principal était, Seigneur, réveille ton Église et cette humanité déchue. Es hora de despertar. Il est donc l'heure de se réveiller. Termino. Noé fue prudente. Je finis en disant, Noé a été prudent. Vio el mal Il a vu le mal y se metió al arca. et il s'est caché dans l'arche. Vea el mal porque lo seguirá viendo y entregue su vida a Cristo. Voyez le mal comme Noé et cachez-vous en Christ. Él es el arca de la salvación de estos tiempos. Il est l'arche actuelle pour être sauvé. Quiero orar por usted y también orar por la iglesia y también orar por este país, los médicos, las enfermeras, todos aquellos que están enfrentando esto
con gran valentía, que están en primera línea. J'aimerais prier pour vous, pour l'Église, également pour le corps médical, ceux qui sont au front face à cette maladie, et également les autorités. Señor, te damos gracias por tu palabra. Seigneur, nous te rendons grâce pour ta parole. Bien dice ella, lámpara es a mis pies. Elle nous dit clairement quelle est la lumière qui illumine notre sentier. Esta palabra nos ilumina y nos da a entender dónde estamos parados. Elle nous montre où nous sommes. Señor, quiero orar primeramente por los que están apartados, J'aimerais d'abord prier pour ceux qui sont éloignés, que un día estuvieron en la iglesia cantando y adorándote, qui un jour étaient dans l'église chantant et t'adorant, pero que ahora, Señor, se han apartado de tus caminos. mais qui aujourd'hui sont encore loin de tes chemins. Que vuelvan, Señor, que este es un llamado tuyo. Qu'ils reviennent, c'est là ton appel. Oro para que tengan, Señor, la gracia de darse cuenta de su pecado. Je prie qu'ils aient la grâce afin de voir leurs propres péchés. Oro por la iglesia, Je prie également pour l'Église, no solo por nuestra iglesia, sino por la iglesia aquí en Francia. pas seulement notre Église locale, mais toutes les églises ici en France. Y no solo por nuestra iglesia aquí en Francia, sino por Italia, por España, por Bélgica, por Suiza. Et pas seulement pour la France, mais également pour l'Italie, pour la Belgique, pour l'Espagne, pour la Suisse. Por este continente que te conoció siglos atrás. Pour ce continent qui a été touché par toi il y a encore de cela quelques siècles. Y te decimos, Señor, como David dijo en una ocasión, Et nous disons, Seigneur, comme David l'a fait, vuélvenos la vida, Señor. rends-nous la vie. Queremos ver tu rostro. Nous voulons voir ta face. Nuestros padres nos contaron las grandezas que hiciste con ellos. Nos pères nous ont conté les grandeurs, les merveilles que tu as faites. Oh Dios, queremos volver a verlas. Seigneur, nous voudrions à nouveau les voir. Que cuando la noche es más oscura, Lorsque la nuit est plus obscure, es que nos está diciendo que ya viene la claridad. lorsque la nuit est dense, elle annonce alors l'avènement de la lumière. Señor, ayuda a tu pueblo aquí en Europa. Seigneur, aide ton peuple ici en Europe. Guárdalos del mal, Garde-les du mal, como hiciste con los discípulos en el principio. comme tu as fait avec les disciples au Y commencement. como lo hiciste en la iglesia en toda su historia. Et comme tu l'as fait avec l'Église durant toute son histoire. Que estemos a la altura del testimonio que debemos dar. Que nous soyons à la hauteur du témoignage que nous devons donner. Ayuda a mis hermanos, a los pastores, a los líderes. Aide nos pasteurs, nos responsables. Que todos, Señor, estén unánimes, invocando tu nombre y buscando tu rostro. Soyons tous unis d'un même cœur en te cherchant et cherchant ta face. Bendice a tu pueblo aquí en Francia. Bénis ton peuple ici en France, Bendice a tu pueblo en Italia, en Italie, en España, en Espagne, en Bélgica, en Belgique, en Suiza, Señor, en la Suisse en également, Luxemburgo, à Luxembourg, en el Portugal. au Portugal. Bendice a tu pueblo en Europa. Que ton peuple européen soit béni. Y que nosotros aquí como iglesia local seamos testigos fieles de la verdad. Et en tant qu'Église locale, puissions être des témoins fidèles de ta vérité. Queremos orar por el cuerpo medical. Nous voulons prier pour le corps des médecins. Señor, ayúdales en todo lo que tienen que hacer, dale sabiduría. Aide-les, Seigneur, dans tout ce qu'ils doivent faire. Donne-leur la sagesse. Los enfermeras, los médicos, Les, los bomberos. les infirmiers, infirmières, les pompiers. Oramos por todos ellos. Nous prions pour eux tous. Que tú les ayudes para que tengan fuerza y que científicamente se encuentre, Señor, el antivirus. Et que nous prions afin qu'ils soient fortifiés et qu'ils aient la sagesse également pour trouver les vaccins contre ce virus. También oramos por las autoridades de aquí, Francia. Nous voulons également prier pour nos autorités ici en France. Que tú les ayudes, Señor, a organizar todo esto. Donne-leur d'être organisés. Dale sabiduría. Donne-leur la sagesse. Y que siempre busquen la justicia y el bien común. Et qu'en tout temps et toutes circonstances, ils puissent chercher le bien commun et la Y justice. ninguno de ellos busque el bien de su propia política, Et qu'aucun d'entre eux ne cherche sa propre gloire ou son propre bien, sino que busquen el bien del pueblo, mais le bien du peuple, del débil, du faible, del que necesita ayuda. de celui qui traverse des besoins. Señor, te damos gracias por este momento que hemos pasado juntos. Merci Seigneur de ces instants que tu nous as donnés.
Bendícenos como iglesia local. Bénis-nous en tant qu'Église locale. Fortalécenos Fortifie-nous y ayúdanos a atravesar todo esto et donne-nous de bien traverser tout ça. como soldado de Jesucristo. Comme soldats de Christ. Estar de pie en el día malo Être ferme le jour du malheur. con toda la armadura de Dios. Avec toute l'armure de Dieu. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Amén. Amen. Gloria a Dios. Bien, hermanos, las dos cositas, antes de terminar, no sé si hay alguna pregunta. Dos cositas. Alors, deux petites choses avant de terminer. Je ne sais pas s'il y a des questions. En primer lugar, estaremos informando qué es lo que vamos a hacer según el gobierno nos vaya diciendo. La première chose, c'est que nous allons vous tenir au courant de ce que l'Église va faire en fonction de ce que dira le gouvernement. La iglesia ya puso en línea en el sitio internet francés, creo, el PayPal. Dans 10 jours, quelques jours. En algunos días, un PayPal donde uno puede ofrendar a través de ese medio. Dans quelques jours, sur le site officiel de l'Église, vous pourrez apporter vos offrandes via PayPal. Porque tenemos que estar al día con... Ustedes saben que este local son 2.400 metros cuadrados. Vous savez que ce local, grand de 2400 mètres carrés, Entonces, siempre hay que estar al día con las cuentas. doit être toujours à jour au niveau des comptes. Y si el domingo próximo no nos podemos reunir otra vez, haremos lo que estamos haciendo. Et si à nouveau, dimanche prochain, nous ne pouvons pas nous réunir, alors nous referons ce que nous faisons ici. Pero creo que ya va a estar en línea donde uno pueda ofrendar a la iglesia, aunque no pueda venir acá. Donc même si nous ne pouvons pas être présents, nous pouvons au moins continuer d'apporter nos offrandes au travers de ce moyen, PayPal. Y si tiene alguna pregunta, pues si usted habla francés puede llamar al secretariado, estará abierto. Las reuniones están anuladas esta semana aquí. Si vous avez des questions, vous pouvez toujours appeler le secrétariat également. Autre chose, les réunions de la semaine sont annulées. Entonces, de todas maneras estaremos comunicando apenas tengamos noticia de cómo evoluciona a nivel de iglesia las cosas. Donc, soyez attentifs sur ce que dit le gouvernement, mais ce que dit également l'Église en fonction de cela pour nous organiser de façon convenable. Seamos prudentes, lavémonos las manos, acatemos lo que el gobierno nos está pidiendo. Donc, soyons prudents, soyons sages, mettons en pratique ce qui nous est recommandé de faire pour notre santé. Bien, no sé si hay alguien que haya hecho alguna pregunta. Por el momento no hay como 20 segundos, así que les demos un tiempito. Ok, 20 segundos de desfase. ok, entonces cantamos un corito, a lo mejor ya para ir terminando, y si hay alguna pregunta, pues le responderemos. Tu fidelidad. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es. Nadie es como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es. Nadie es como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Ta fidélité est grande, ta fidélité est incomparable. Nul est comme toi, mon Seigneur. Grande est ta fidélité.
Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie es como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Aleluya. Una pregunta. Sí. Tienen los grupos familiares. Bien, los grupos familiares, yo doy la libertad para los grupos familiares si se quieren reunir. Ahora el gobierno había dicho que se eviten incluso esas reuniones. No la hagamos esta semana. No hagan reuniones familiares, grupos familiares, y esperemos esta semana qué es lo que sucede. Como les repito, se sabe de que esto va a haber más restricciones todavía, restricciones esta semana. Entonces, seamos prudentes, dejemos pasar esta semana y estaremos comunicando vía Facebook, pues, nuevas informaciones. ¿Está bien? Muy bien, hermanos, les agradecemos. Agradezco al traductor, hermano Samuel, mi hermano Juan José, que está detrás de las cámaras. Gracias por haber estado con nosotros. Dios les guarde, les bendiga. Y pienso estar haciendo algunos Facebook Live desde mi casa en la semana para comunicar y compartir con ustedes la palabra del Señor, quizás ya tipo 8 de la noche, quizás 1 o 2 o 3 veces para ir comunicando y viendo con ustedes. Dios les bendiga desde aquí de Vidons, París, a todos. Cuídense, seamos testigos fieles del Señor en todo momento, como dice la Escritura, y adelante con Jesucristo. Muchas gracias. Bendiciones.